talak di felailé, tuñí sair zaiba de óile uggúa leká hoór, añáre leháibar hotá. Yá abbar íba leká hoór, íbaré dhari házor, héen hoiyóre maiyafua cóñço uggúaye bisar diyé. Te ehón talak diyé de íba cóñço uggúare biya gorí cómot íbar muúntu íbare no fúne fán, íbare tin analla uggúa talak no de, tin talak baiya na hoiyé, saf saf gorí. E talak íba ki foribó no foribó? Yíanor masala hondilla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggúa muhtaram báiye beci cúndor sual goijjé. Jazahullahu ta'ala khairat. Añár sualor khulasa óilde, uggúa manúic, biyata manúic, ar uggúa bou biya goríbolla sar, zerfua íbaye corot diyé de ki agor bouwalloi saf sutura ói za foribó, talak diya foribó. Añár muúntu talak di dehá foribó. Ói cóñço bouwor samne íte talak diyére deháiye. Yar baade zindigi gorér, saidde fua suwa dó giyé goi. Yá abar dhoóñr bouwalloi zugazug gorédde dehá zar. Tóile untú talak uggúa dil de, bouwe corot dil de yíanor uore, cóñço bouwe. Talak íbar mutallaka ki talak óibo náki no óibo? Añí onorár muúntun añár muhtaram sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E masala yíanor mazé awwalan honó bibiyain de, dhoóñr bibiyére ar uggúa ar zone biya goríbolla sar, íbare talakor corot don, íbare sári fela foribó. Añí taaddud no sai. Eén hoiyóre agor bouwore sári fela buli zasé talak, talakor corot don, yían háram, jaiz nái córiyotor mazé. Córiyotor mazé zergua bouwe dhoóñr bouwore sári felaibálla buliyóre corot don, yían córiyotor mazé najaiz. Hóde huzur, onottú yíanttú dolil asé né najaiz hoódde, yíanor náki onor ene galfáça hoói diyódde hotá? Onottú dolil asé najaiz de yíanor? Naam. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تسأل طلاق أختها لتستفرغ صحفتها فإنما لها ما قدر لها. متفق على الحديث. Arek rowayetor mazé óde, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكتفي ما في إنائها أو ما في صحفتها. Ibá muttafaq alaihi hadis. Dunú hadisottún wadeh, foriskar, bilor dhikka. Ek bouwe arek bouwore sári felaibálla zibá ótin nari zibá asé, yíanor sababe yían córiyotor mazé najaiz, Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé. E dunú hadisor uore istidlal goríyore cóñço bouwe dhoóñr bouwore sári felaibálla ziyán corot diyé, yían gair muhal, yían halal nái, yían najaiz coran, yían haram. Wa amma zamaiye zodi cóñço bouwor corot yían maniyóre zodi dhoóñr bouwore talak diyé de óile, íte kiyamotor din zalem. Yíattún aró eteda, zulum ar kissú ói no fare. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله. Yían ekkán ird, hukukor mutaalliqa taalluk raké de ekkán ciz. Ekzon arekzon loi haram. Tui etodin foijjonto bor bou loi zindigi gorór, íbar loi songsar gorór. Ó cóñço bouwe tuáñre corot diyé buli corot yían maniyóre, íbar ekkán hukukor mazé tui théng diyó de, théng théng no de. Yían de asé dhoóñr ekkán tuñí zulum goijjó, kiyamotor din tuáñttú yíanor juabdehi gorá foribó. Tuñí zalem hísabe kiyamotor din tuñí íbar zulum, hukukore nuksan goijjó, íbar izzot nuksan goijjó. Tuñí zalem kiyamotor din. Bout boro guná. Hoi no fari, Allahu alam, tuñí zodi Allar hañsé touba goille, touba yían Allaye kobul goríbo no goríbo, Allahu alam. Kiyólla hukukul ibad loi taalluk raké ciz yían. Há, albatta diyanoton cóñço bou zodi tolak saiyé, mane tolak dibolla tolob diyé de óile, yián to nazayez, nazayez torikaye tolob diyé, ite nazayez torikaye tolak diyé, en zodi ódde óile diyanoton tolak wake ói zaibo. Diyanoton tolak wake ói zaibo ki? E mosala yiánor mazé aiyóre, ahle elomor mabainor mazé ektelaf, tolak wake ónor mazé, yani jumhur ulamar nazdik tolak wake óibo, sari imamor nazdik, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahullah. Wa amma ulamaye muasirun hoódde ki, endilla gori tolak diyé de óile, e tolak wake óibo de. Tolak uggúa. Toi one nizor bibire iddotor bútore rojat gori félai fariba. Ettalla ki maiyafua hísabe tákibo íba. Diyanoton. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Kintu zodi tui iddotor bútore rojat no goró de óile, yá dibottu fuór dógi buli hoór. Etodin bade abar zugazug gorér diri dhoóñr bou loiyóre. Zeéñtte tui ki ar ki no goró? Iddotor bútore rojat zeéñtte no goró, tuáñttu abar tojdid akd gora foribó. En no de ki uggúa mouggúa toggúa dohón diya no foribó, tui tojdid akdor mazé, óde mohorana thík gorí, goba thík gorí, woli ulamar thík gorí, ere noya gorí, tuáñttu akd gora foribó, dhoóñr bouwore. Óde dhoóñr bou íba ettalla ki maiyafua hísabe tákibo, kintu íba noya gorí akd gora foribó. Tui íba loi zugazug gorónor mazé hono haraj nai. Kintu bouwe ze corot diye tolakor, yián haram, wa amma corot yián maniyóre ze gadai zate tolak diye, yián dasi arekkán haram. Duni zon zalem. Kiyamotor din. Yián duni zon dasi gunagar. Yián coriyote ejazot no de endilla. Hotá óilde ki murubbi ókkol, Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة." Coriyotor mazé sairgúa biya gorón jaiz. Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Zodi istidad tákile, tui adol gorí faille, sairgúa biya goró, hono osubida nai. Yar mazé cóñço bou aiyóre zodi corot de, tóile Allaye hoódde ki sairgúa gorón ejazot, toi tui hoódde gorí no fariba. Toi Kuranor no manot de hotá buzá no za. Etolla buli ore maiyafua íba zalem mane, ite ar zalem. Maiyafua zodi zulum goijjé, eteda goijjé, yián mazé tui mani giyó goi de. Allar hañsé beci beci toba goró tuáñra duni zon, cóñço bou ar zamai, Allaye maf goille maf goribo de. Tuáñra guná goijjó de gunar sobabe. Wa amma talak ziba asé, íba zeéñtte di félaiye mugottún, talak wake ói zaibo goi. Jumhur ulamar nozdik talak wake óibo. Wa amma ulamaye muasirun nozdik ek talak wake óibo. Iddotor bútore zodi rojat no goró de óile, tuáñttu tojdid akd gora foribo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onoráttu ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoódde óigile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro ódde óigile, one zodi notun ódde óigile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyé hamor ikká support goró, bálaiyé ham ziín asé íinore share goró, no zanódde óigile cíki lo.